How una see this matter? Welcome to Ilu Matters. Una don hear this matter? Say if person sneeze for Yoruba culture, e mean say your spirit dey go somewhere. Na why dey talk say our elders dey quick say sorry, pele or long life, make the person no go lose him spirit. But na 2025 we dey, we still dey talk pele or sorry. Which one you dey talk? Or long life, which one you dey talk? Comment am for the comment section.